I kuhu atu mātou ki te puku o Papatūānuku. Ki reira i kitea e mātou ētahi mea e ora ana. Ko te noke tētahi e noho ana ki reira, nō reira ka hangaia e tātou i te pāmu noke! Anei ngā rauemi. He ipu kōata whai taupoki, he tūwiri, he oneone, he kirikiri, he kotakota, he pātītī, he noke, he pepa pango, he hāpiapia, he karoti, he herewi me te āporo, ā, he wai. Tūwiringia he kōhao ki te taupoki o te ipu kōata. Rau atu te oneone me te kirikiri, kia kotahi henemita te pāpaku, Ka rua, ko ngā kotakota me ngā pātītī hoki. Mehemea he nui rawa tō ipu, whakakīngia ki te kotakota, te oneone me ngā pātītī. Kia tata kī te ipu, rau atu ngā noke. Tukuna ngā kāroti, he herewi me te āporo hei kai mā ngā noke. Rirengihia te wai ki te ipu kia āhua mākū nei te oneone, ā, whakamaua te taupoki. Tākaia te ipu ki te pepa pango me te hāpiapia. Waiho ki te wāhi kōangiangi, pōuri hoki hei kāinga mō te pāmu noke. Tiakina i ngā wā katoa. Whakaatu mai tō pāmu e hoa mā. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.